自分の生き方を見つめるために今回は広島にやってきた春樹。原爆ドームや平和記念資料館を回った後、海外の方とのインタビューを通して自分の考えを深めていく。今回はそんな動画をご覧ください。How many innocent lives はい、ってことでね、皆さんお久しぶりです。今日はね、久しぶりの外動画ってことで、今日はね、なんと広島にやってきました。でね、なんで広島やってきたかというと、平和記念資料館に今回来るためにね、わざわざ浜松から静岡までね、やってきました。でね、なんで平和記念資料館に行こうかって思ったかというと、僕結構世界旅していく中で日本のことを聞かれることも多いんですよ。その戦争のことについて教えてとか、侍ってどんなだったとかってことを聞かれることが多々あるんですけど、それにうまく答えられないことが多かったんで、そう、日本人として学びたいなっていう、その日本の歴史であったり、被爆国っていうことがどういうことなのかみたいなところを、世界旅する前に一回自分の目でこう勉強しておきたいなってことで、今回はね、わざわざ広島にやってきたので、今回は、そこでのね、学びであったり、インタビューとかもね、できたらしてみたいなって、その行ってみてどうだったかみたいなところと、単純に広島を楽しめたらなっていうふうに思ってます。いや、久しぶりにこうやって外で動画回すのにやっぱちょっと若干慣れないですけど、今日はね、面白い、楽しいね、学びのある動画を作れたらなっていうふうに思ってますってことでね。第二次世界大戦末期の1945年8月6日午前8時15分、アメリカ軍の爆撃機エノラ・ゲインによって広島に世界初の原子爆弾が投下されました。爆弾は現在の原爆ドームに近い上空約600メートルで炸裂。その瞬間、地表は3000度から4000度の熱線にさらされ、同時に秒速数百メートルの爆風が街を襲いました。さらに大量の放射線が放出され、爆風や熱線を免れた人々の体も深く蝕んでいきました。この一発の爆弾により、中心部から半径約 2km の町は一瞬で壊滅し、その年の末までに当時の広島の人口の約半分にわたるおよそ14万人もの命が失われました。さらに自分の考えを深めたいと、他の人にインタビューをしてみることに決めました。今ちょっとたまたま仲良くなったスウェーデンから来てくれた方と今たまたま話してて、ちょっとね、ここで何を感じたか、ここで何を学んだかみたいなことを話していきたいと思います。Okay, so I want to ask, to be honest, how you feel now? So I guess the whole experience in the museum was quite dark but very touching. You feel a lot more connected to the victims in the attack, and I think you get a deeper understanding of what transpired after the bombing and how their lives were affected. There aren't really any words that can describe what you feel in there. It makes you so empathetic towards the victims of the bombings, and how many innocent lives were lost, and why that had to be. It's heartbreaking. It's just heartbreaking. For me, it was also heart touching, and I feel I can't imagine, just imagine how they feel, how it's hard, but we can't experience. So I think we can't understand perfectly, but I think there are lots of foreigners and they try to understand that word. I think that's so beautiful things. I think lots of people who came to Hiroshima come to here, and I mean just for here, lots of people. I think that's so beautiful things. Yeah, there are lots of city more fancy Tokyo, Kyoto, matcha, ramen. Yeah, but they choose to come to here and they learn about that. I think that's so beautiful things. I wanna ask, did you learn something in here? What did you learn?
I think a lot was like a deeper understanding of how it came to be. But I think it actually raised more questions for me, like the reason why, because the explanation I think is weak, and yeah, I think you learn a lot about the negative after effects of atomic fallout and stuff like that, and why we should like abolish nuclear weapons in the world, I guess. The thing I learned most was the personal accounts from the victims, and just how many lives were ruined and to what extent. That's what I feel like I connected most to in the museum, is all the personal testimonies from survivors and from people who took care of the survivors, and also seeing all those artifacts, the burnt items and the tiles from roofs that were burnt and things. It gave a whole new perspective to what we learned in school, which is just the war ended, this is how it ended. But this was way more personal, and I think that's the most important part of this. It's sort of, you get a deeper view into the details of it, the gruesome details of it. I think that's necessary to understand it better. This is my last question. Do you know there is a note above there? Did you see that? And there are lots of like more love and peace, no more war. But in fact, there are few wars in the world. I also want to say just love and peace, no more war. But actually, in fact, that's happened. And I know this is a so difficult question, but what does we need to be more peace, to be no more war? I mean, like, just say no more. It's very easy, but what do you think? What does we need? I think understanding is an important factor. We have to understand each other's needs and backgrounds, and why we do things to avoid unnecessary conflicts, and also just be less greedy, I guess. Greedy? Yeah, like you want something. I think less greed is a good thing. I disagree. What, sorry? So less greed. Less greed is greed is like when you want something more, you want to always want more, but less greedy. Yeah. So no more greed. No more. Yeah. I think so. Yeah, I agree. We need more knowledge. We need to teach people early the effects of war, I think. Because the reason we have war still today is because people in power have the means to cause them. And the reason they're in power is because there are uneducated people who vote those people in power. Not saying any names, but an orange man in the Americas, for example. The more people know about, for example, things like this, the more empathetic I feel like you become just automatically. And the more empathetic you are, the less you want to harm others. It's kind of cause and effect in that sense. So just learning more about people who we've lost unjustly, and seeing their views on life, and remembering them, learning their stories. That's how we learn how to avoid similar things in the future, I think. Very good question. Yeah, thank you. Can you? Sure, I can try. Hi, I'm Ludwig, by the way. I would like to. I think interacting a lot with other people, traveling a lot, and be interested in other people's lives, sort of, keep exposing yourself to like other environments, other countries, maybe even, and
meet a lot of new people, sort of. Yeah. So you mean go to travel, Yeah, expose yourself? Yes. Oh, that's beautiful. yeah. I think that's that can help with like understanding other people's needs and emotions, traditions, and everything, in order to like avoid the war and so. Yeah. Oh, in the long run. Thank you. All right. Thank you so much. When I just think about that, I feel like, oh, okay, some people become like this, but actually I can't feel it anymore. Like, I just touching, I just think and feel like, okay, I did a bit, I just think, but I couldn't understand. I mean, yeah, but with your conversation, I can get some hints like no more greed, and I think also go to travel is also nice, because if you live only in your country, never been other country, the rule or moral is only in your country, so we can think about the background, like how you feel. So I think that's also good method to avoid the war. This is so like my personal question, but I want to ask what is your happiness? What makes you happy? Yeah. Like in Sweden, I think we are also some rich country. I think Yeah. we can get a job and the salary is I think high compared with more poor country. So I think they think we're happy because the money, the environment. But yeah, I wanna ask. I think to me it could be boiled down to personal development, to get better at something. Yeah, to get better at something and just learn new things. A lot of the times accompanied by others, as in this case. I think it helps. But yeah, to get better at things. Knowledge, or it could be knowledge, it could be get better at my instrument, it could be get better at a video game, anything. Just as long as I'm learning and getting better at something, I'm having fun and I'm happy. I think it's a very good and very difficult question. Humans have asked this question for thousands of years. What is happiness? What makes us happy? What's the meaning of life? It's connected to that. So I don't have the answer. I know there are things in my life that makes me happy. Things like this makes me happy. Meeting new people, hanging out with people I already love and like. Also improving myself, learning more things, reading, getting better at my instrument, what it could be. But at the end of the day, I don't have the answers. But you sort of learn to trust your gut feeling. And right now my gut feeling says that writing and creating things, art, makes me happy. Expressing myself through music or through writing or whatever it may be. So it's it's a lot. If anything, there are a lot of things that makes us happy, and I think that in itself is something to be thankful for. There is joy everywhere if you learn to look for it. I kind of just agrees. I just agree with what these two are saying. There are lots of different, a lot of fun things you can do if you are a little open for it. Open-minded. Yes. So, yeah, that's I don't know. Yeah, thanks so much. I'm gonna quit this video. I really happy to
conversation with you guys. I really appreciate it. Thank you. ありがとうございます。ありがとうございます。Thank you. Thank you. ありがとうございました。はい、ってことでね、今夜の9時半でもうすぐね夜行バスに乗るんですけど、今はねこの見えるかな、夜の原爆ドームの前にいます。で、今日は平和記念資料館に行って、でさっき多分動画で流してるんですけど、あそこで出会ったスウェーデンの方々とあれからねずっと一緒に行動を共にして、いろいろね文化交流みたいないろんなお互いの国のこととか話しながら、っていう夜を過ごしました。で、今日トータルで、学んだこと感じたことみたいなことをここでシェアできればと思うんですけど、まず正直、一周自分で見たんですよ。で注意深くいろいろ読んだりして、この人はこういうその、一言で言うと悲惨な、その被爆後であったりその被爆中の様子みたいなところを、自分の、目で、主に絵とか残った残留物を見たんですけど、正直これはディスレスペクトとかではなくて、あんまりその心は動かなかった。そういったことがあったんだって。ただ俺はそれを経験することはできないからその理解することもできないんだよ。その本当の意味でね理解した風にすることはできるかもしれないけど、本当の意味で理解するってことは経験するってことだと思ってるから、それはできなかったし、すごいこういうことがあったんだなくらいの正直感想だったのね。こういう悲しい過去があったんだってだけどそれの自分に納得できなくて、他の人はどう思ってるんだろうって思って、他の人はどんな思いを抱いたのかなってことであそこで頑張って勇気出してインタビューしてみたんだよね。久しぶりにカメラ回したし、人にインタビューするって結構緊張したんだけど、話しかけてみて、また自分とはね違ったそのものの見方であったり感じ方みたいなところを知れたのがまず良かった。やっぱ自分にはない考え意見みたいなところをまず誰かと交流できたってことが、自分はすごいここに来て良かったかなって思います。ここに来なきゃあの瞬間は生まれなかったし、あそこで勇気出さなかったらあのモーメントは生まれなかったって思うと、まず行動してみてよかったなって。その戦争について知りたい、自分の過去について自分っていうか日本人の過去戦争について知りたいって動機から実際に広島に来て、で理解しようとね原爆ドームに来て平和記念館に行って、でなおかつそこで消化しきれなかったから他の人の意見を聞こうってことでインタビューまでしてみた。総じてね、すごいよかった、浅い言い方ですけど、よかった旅、旅行ですねだったかなっていうふうには思ってます。僕個人のことでいくと、今その生き方とか何が幸せなんだろう、自分にとってはどうやって生きていこうみたいなその問いが僕の中では大きくて、だから今こうやってフリーな状態、フリーター、肌から見たらプラプラしてるように見える。それは自分の中でそういったことを追い求めているっていうところがあるんですけど、ずっと分かってはいるというか、そのこれっていう答えは出ないのは分かってるし、比較しちゃうことになるけど、被爆しながらも頑張って子供を育てた方の話とかもあったし、被爆しながらも自分の希望、俺は大学教授になりたいんだっていう思いに対して3年間闘病しながら頑張って生きた方の、日記とかもそこに展示してあって、誰もが言いそうな感想ですけど、やっぱ生きてることっていうのは、幸せなこと、やっぱ自分の意思と反してものの数秒で亡くなった方もいるし、そのものの数秒のせいでその後すごい痛みに苦しみながら亡くなっていった方もいる。そういった方々の意志っていうのが、その強い意志っていうのが、復興を手助けして今僕たちの生活があるって考えると、人生の迷いであったりその悩みみたいなところと葛藤するのもいいけど、一生懸命生きなきゃというか、今ね一生懸命生きたいって思えるなら一生懸命生きた方がね、自分
も誇りに思えるし、その先祖の方々っていうところも喜んでもらえるんじゃないかなっていう、その、今を大切に生きるっていうのが、総じて今日学べたことかなっていうふうに思います。まとめると、一個人としてまず見てみたい、気になるみたいなところを潰せた、これまず自分の中で嬉しいこと、そのもやもやせずに今後生きていける、あの時広島行っとけばよかったなみたいなことは、ここに来てねちゃんと果たしたからないですし、その上で自分なりに物事を見て、でさらに人と意見交流して、その知見を深めようとしたこと、そこの努力っていうところが、今回すごい良かったなっていうふうに思います。そこからね、その結果みたいなところは分かんない、今後どう生きてくるか分かんないし、別に何の影響も持たないかもしれないこの経験は。だけどそこに向かって努力したこと、お金を使ってここに移動してきて、で誰かと話して、ちゃんと自分で見に行った、そういったねことができてよかったなっていうふうに思います。久しぶりに外の撮影だったんですけど、もしねこの動画を、通じてね、僕も何か皆さんに伝えれるように頑張って動画編集しますし、何か歴史上の部分自分がね伝えれることがあったら、その編集で頑張って皆さんに伝わるようにね、編集も頑張りますので、もしね動画がね何か役に立ったなって思った方は、高評価とチャンネル登録していただければね嬉しいなっていうふうに思います。ということでね、またね次の動画でお会いしましょう。じゃあ See you next time。